Kalonzo Musyoka daktari ameweza kufika hapa. Lili ligakorwa ri ihinda ria mbere ria Kalonzo Musyoka uria wari muhuraniri muruna wa NASA hĩndĩ ya gĩthurano kinene kumira king'ang'a-inĩ na kwariria muingi mwena wa Kitui thutha wa gukorwo nja wa bũrũri kwa ihinda iraya. Ilikuwa ni nia yangu hata wakati mwingine ilikuwa nimepanga pamoja nanyi tarehe 19, lakini haikuwezekana. Nilijaribu kila njia, kila namna. Mushini kwa mutigaire mubunge wa Kitui West Francis Nyenze uria wiriga gwitwo nikuo Kalonzo aririe muingi na ndangihotire kuhithirira woni wake wigie maumirira ma githurano gia gucokerwo kia president. Sasa imedhihirika wazi kwamba Raila alishinda kura za urais tarehe 8 mwezi wa 8. Sava imesema wazi. Lakini wenzetu wanashikilia. Wakashikilia mpaka tukaenda kwa mahakama kuu. Kalonzo ni ahinyiriirie mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta atigirire ni kwagia na ndereti gatagati-inĩ ga thirikari ya Jubilee na atongoria ngwatanĩro ya NASA kwaga ũguo na meguthie na mbere na gutindĩkĩrĩria Raila ehĩtithio. If he is going to abdicate the responsibility of uniting this nation, he should not blame Raila Odinga na Kalonzo Musyoka tukisema tutaapishwa. Nena kandi na nena. Kama hawataki mazungumzo ya kuhakikisha wizi wa kura unakwisha, kama hawataki ya mazungumzo ya wizi wa kura, Kalonzo na Raila wataapishwa. Ciĩgiĩ gĩthomo, Kalonzo ni ameneririe minista wa gĩthomo Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i akiuga ni athũkĩtie ministry ya gĩthomo na gũtũma ciana igwe kĩgeranio na maya ni maciaro ma ũtongoria mũru. If I was Uhuru Kenyatta, I would say, nyinyi Kalonzo na Raila mniachie 2.5 years tufanye uchaguzi tena. We can even discuss. Ama hivyo? Tunaweza kuongea, everything is discussable. Lakini huwezi kusema haya mambo imekwisha. Therefore, I don't want to hear about 2022. We have a problem of 2017, 2018. Ni lazima kwanza tumalize hayo. Miario ya Kalonzo ihana ta ya guthegea mwaki wa giuteti orire ngwatanĩro ya NASA rungu rwa mutongoria wa Raila Odinga ĩriũkĩtie ritana rĩa kũmwĩhĩtithia ikiuga ni yahenirio ni atongoria makanitha na onjoria arĩa mamerĩire ni megũthondeka gĩikaro gatagatĩ kao na mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta.